Akdeniz sadece bir deniz değil, tarihin ve kültürün beşiğidir. Bu masmavi sularda antik medeniyetlerin yükselişine ve çöküşüne tanıklık eden kalıntılar gizlidir. Mısır piramitlerinden Roma'nın görkemli yapıları, Osmanlı'nın mirası. Akdeniz her dalgasında geçmişin hikayelerini fısıldar. Zengin kültürel mirasıyla insanlığa ilham vermeye devam eder. Akdeniz sadece bir deniz değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı, bir kültür ve bir tarihtir. Bu eşsiz coğrafyayı korumak ve gelecek nesillere aktarmak hepimizin sorumluluğundadır.